Bon bini na Mensahe di Dia. E tema anual Intimidat ku Dios den e Lugá Sekreto, Mi ta yama mi pueblo for di aktuashon públiko pa un enkuentro privá. Seri semanal ta ankrá den Kristu. I e palabra di awe ta rais. Laga bo rais baha profundo den Kristu. For di Kolosensenan dos, seis te shete, nos ta lesa ku, Ya ku boso a aseptá Kristu Hesus komo boso Señor, biba den union kuné. Sòru pa boso ta ankrá profundamente den dje i laga e ta e fundeshi di boso bida. Keda firme den e fe ku a siña boso i laga palabra di gradisimentu na Dios brota for di boso boka. E palabra original for di griego ta rhizo, ku ta nifiká saka rais, bira profundamente ankrá, bira firme pasobra bo rais ta konektá na e fuente. Rais ta skondí bou di tera, pero loke e ta krese den sekreto ta determiná kiko por keda pará ora bientu bin. Siman pasá nos a terminá ku reflehá, Dios ta forma nos pa Kristu bira visibel den nos. Pero pa loke ta visibel por keda firme, mester tin algu profundo ku no ta visibel. P'esei awe nos ta kuminsá ku e seri nobo Ankrá den Kristu. Pensa riba un palu grandi, nos ta mira su takinan, blachinan i fruta. Pero nos no ta mira e parti ku ta sostené tur loke nos ta mira, esta, su rais. Rais ta krese den skuridat, bou di tera, kaminda ningun hende ta aplaudié. Asina tambe ta ku nos bida spiritual. Hende por mira bo keda para firme den temporada difísil i puntra, Kon e por keda pará den tur esaki? Pero nan no a mira e orashonnan den sekreto. Nan no a mira e momentonan ku bo a habri Palabra di Dios. Nan no a mira e lágrimanan den su presensia. Nan no a mira e desishonnan chikí di obedesé Dios ora ningun hende tabata mirando. Rais ta krese den sekreto. P'esei e lugá sekreto no ta solamente un lugá pa sinti presensia di Dios. Ta un lugá kaminda nos rais ta baha mas profundo den Kristu. Pasobra tormenta no ta manda aviso promé ke yega. Ora bientu kuminsá supla, bo ta dependé riba loke a krese promé ku e tormenta. Aki nos mester puntra nos mes, Unda mi rais ta realmente? Den aprobashon di hende? Den mi trabou? Plaka? Relashon? Mi ministerio? Den mi propio abilidat? Tur e kosnan aki por kambia, pero Kristu no ta kambia. Dios no ta yama nos solamente pa bisa, Mi ta kere den Hesus. E ta invitá nos pa bira un pueblo ku por bisa, Mi bida ta ankrá den Hesus. Awe tuma un momento den e lugá sekreto i bisa, Hesus, Mi no ke keda supervisial. Laga mi rais baha mas profundo den bo. Pasobra ora rais ta profundo, bientu por supla, pero e palu ta keda pará. Hasi orashon aki ku mi. Señor, mi ke ta ankrá den bo. Mi no ke mi bida spiritual keda supervisial. Hiba mi mas profundo. Ora mi ta buska siguridat den hende, sirkunstansia òf mi propio abilidat, kòrda mi ku Kristu. ta mi fuente. Spiritu Santu, usa bo palabra, orashon, obedensia i e lugá sekreto pa hasi mi rais bira mas fuerte. Mi no ke solamente parse fuerte pafó, mi ke ta fuerte paden, pasobra mi rais ta den Kristu. Laga loke bo ta forma den sekreto sostené mi ora bientu bin. Den nòmber di Hesus, amèn. E frase di dia ta, Loke ta sostené bo den tormenta ta loke bo a laga krese den sekreto. Ami ta Silvana Angeli i esaki tabata otro mensahe di dia. Laga nos bisa te mañan ku poder di Dios. Sea bendishoná.